Questo no se fa mai i casi soi. Maria, vè che siera. Apunto. Che te diga? Sentimo. Aspeto mia sorela. Xe tanti ani che no la vedo. Senta, signora, xe la pi zovane? Do o tre ani. La gera maridà e la s'à divorsià. Adeso la vien a stare qua. Beh, speremo ben alora, dai. La me somegia anca. Sì, sì, de sicuro. Insoma. Ah! Madre mia! Ma no, ti vegnivi duni? Ho approfittato del mercato. Za zioba xe. Ho preso 10 perizomi e due minigonne. Ah, Renato! Renato! Cosa che xe? Vela qua, mia sorela. Bongiorno. Salve. Beh, adeso nialtri saresimo drio fare prove, però se la vol vedare, volentieri. Grazie. Eh? Ma no, Renato, xe tanti ani che no la vien a Ciosa, va che bela sta sfondrona, se la va in piasa se gira anca tuti. Xe pien de omeni! E ti? Cosa sasto, scusame un atimo? Ah, mi? Na santa! Trogia. A dopo. A dopo. Ah? Ah? Ga ciapà cusì. Xe un toco anca. Per mi xe che va in andropausa. Vecia devente. E dopo, No, fevi i casi vostri. Sa, no ghe tire pi. Adeso tachemo prove n'altra volta. Pronto? Papà? Va che la xe vegnua, sa? Quel buelon de to fia, sì, la Lorena, sì. Cosa che, mama mia, che stufa, sa. La à vuo coragio de maridarse, zovane anca, e ndar via fora Ciosa. Adeso ecola qua, vela qua, la s'à sfondrà tuti i schei che ti ga lasà quela volta. Mama mia, che dispiaseri questi, se me lo trovo qua in casa co Renato, che me tol la vita, papà, no so, anca mi, anca quela, ti ga dà tuto, ti